Estos fueron algunos de los autos que compitieron en las 3 horas de Costa Rica. ¿Con cuál te quedas? Lamborghini Huracán GT3 Evo, Ferrari 488 Challenge, Porsche 911 GT3 Cup, Lexus RCF Super V8, Ferrari 458 GT3, Lamborghini Super Trofeo, Dodge Challenger Super V8, Porsche 911 GT3 Cup, McLaren 720S GT3X, Lamborghini Super Trofeo, Mercedes AMG GT3 Evo, Renault RS01, Porsche 911 GT3R y por último Corvette C5 GT1.